Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer jeur-awr khof shuif dovle mir-a. Banqkeuv pan-awr narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-or, guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr narhaq luf-eu maqcaevler-eu deuq khoertav keuvle taef-a. Khof oer lafkhoer jawr ngae, Yeqsur-anr maqjan ni daeflaf-eu ngeur nar, nuima yawshuif parlar-awr, khof shuif-anr urler-euq lof-aer, daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv dawqtawvluf yawshuif par-awr, khof shuif-anr daef urlef-awq. Aqmyanluf nuinoeq yawoer, nuima yawoer, mr-eu shar-eu yawoer, yawdaef daef-eu yawoer lof-aer taef-aer maqdaef maqjawr ni, mirkhanq sarkaq aqjox-aer parnya laer noeqshiq noeqmawr-awr, nuima yawshuif shuif laer, nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer parhaw sher. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maqsar noeq ni daef-eu nar, iqnan khawf ni sanq-anr dur, mirnan khawf iqnan-anr dur-eu mae. Aerkhawf, mirkhanq sarkaq parlar luf gar haw nar, yawr beugar mae de. Noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu tsawrhaq, tsawrganr byan-eu tsawrhaq, tserpav birpav nya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maqtserpav maqbirpav nya nar, aqdui yawdaef daef-eu heu aqjeq gardanr coeq ta. Tiqkhof sair tiqkhof daeftawf luf-eu heu-aq, aqjeq gardanr coeq ta. Nawr yaqguq ngae nae iqnan tsawrmawq mawqle-awr, nuinoeq-anr maqlar ni gawqyoeq laftuv-anr anrlar taq-euq, yaqguq ngae nae iqnan keuvni daeflaf-eu lafkhoer gardanr coeq-eu, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjeq tanqpuq te. Aqjeq yataq te. Nymq-mr keuvni nawr tiqjeq-iq maqya siq laer ngeur nar, nawq nae daeflaf-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daef-eu lafkhoer tiqjeq noeqtmq-eu jeq biya-awr, arpoeq tiqjeq bibaw-eu laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq taefmae. Aqjeq-aq, myawqyar mrdzaq-eu tsawrhaq, yawqha nae kataq-euq arsiq arluv keuvle gar dawq-awr, keuvle ngae nan noeqtmq-eu jeq byanlar ngae laqkhaq ya caer-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui khofshuif lafkhoer daef-anr laf-euq heu tiqjeqpaq kataq-awr, keuvle gar noeqtmq noeqtmq-aer daef-eu lof-aer, aqkar karyir nawq-euq gharduq keuvle-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Khoerjeq-aq, mqtav mirkhanq yazir yadaef-eu mirkhanq mae. Teugar maqnoeqtmq nya-eu tsawrhaq daefle-awr, 70 80 khof daef-eu khawf, daef-eu taefmae. Daef-eu lafkhoer noeqtmq duq tiqjeq maqanr-a. Teumirnae, yawdaef daef-eu yawqngaef yawkuq-aer maqdaef cawvni, yawqngaef yawkuq-aer zir maqdaef jirni, khofshuif-anr urler-euq lof-aer daefpoeq bawni, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq taef-aer nawq-euq zir lafkhoer daefpoeq baw mae. Nawq-euq pyur panq jav gar, nawq-euq nuima jav-eu lof-aer, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq gar nuima jav nar, arpoeq baw-awr daefpoeq baw-awr, nawr yashir khawf saflar yazir daef-eu jeq yanya-eu mirnae, nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq-awr, noeqganr lar-awq. Noeqganr khoflar-awq. Khofshuif lafkhoer daef urlaf-eu heu-aq, aqdui yawqha-euq guiqlanq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer daefluf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq bif-eu maqcaevler-eu mirnae, aqdui tiqkhof sar-ir tiqkhof yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-anr tiqkhof sar-ir tiqkhof teulof-aer bidaef naeqlaf-eu nga. Miqyaer aqdui-anr noeqtmq duq jav mae. Aqjeq noeqtmq ta. Maqjan-eu deuq bijan larni, jan-eu deuq khawf maqjan-eu deuq-eu gharduq gar bimr ni, Miqyaer noeqtmq-awr aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr daef ur-eu lof-aer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq nae yadaef ur-euq nga laer noeqmawr-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Nawr aqyawf-anr janlar-eu gar Miqyaer dawqluf mae. Jan-eu deuq khawf, maqjan-eu deuq-eu gharduq gar bimr ni, Miqyaer aqyawf-euq dawqkawq bimaeq naeqni bidaef bijawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu daefpoeq baw-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq khawr-eu aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu jeq taef mae. Heujeq maqngeur nar, nawr daef ngae arnavni ganr-awr, arnavni bym-awr, arnavni nya-awr, pyurshuir maqaer jircoer ni mr yataq-euq khawf, gardanr maqcoeq-a. Gardanr maqcoeq-a laer aer-eu jeq-aq, daef-eu saflar pyur nae maqyeur nya. Nawq-euq daef-eu saflar yarzir yadaef ni yeur nya-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq gar mr-eu jeq mae. Miqyaer-anr jan-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya, maqcawv-ir nya-a. Heujeq maqngeur nar, Miqyaer maeqshi tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gardanr tsoeq nga laq laer nymq-mr dawqtsov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2-anr tiqpov hawsher. Aqjox-aer aer-eu nga. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu heughaq aer-eu, yawdaef daef-eu jeq-aq, yawf ngaef mae, yawf ngaef mae. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Marmarni yawf ngaef mae. Gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaqzaq nanrma heusiq-eu uqmov jawr-awr nae, kharmr kharshar-eu jeq aqjeq guiqlanq baw-eu jav ta. Tiqyir jiv-awr tiqyaer juq khawf, mirtsaq tanqkhawr maqpar lar-a. Nanrma ga anr-awr dovlar khawf, aqyawf tiqgar ghof khof ler-eu mae. Lafov paw bawka ghae-euq jaqlaer, laftav paw parbaw khof laf-euq mae. Jawqlawq jawrlawq-aer baw-eu jaqlaer jawr oer-awr ghof khof lar-eu taefmae. Lawrgawv khar yoer-eu dawqtawvluf, iqmalavshav-anr yoer ur jir-eu khawf, lavshav byanlar-euq maqbaw-a. Gawvbi yoerka-euq dawqtawv, gawvmaer ya ghof khof ler-eu mae. Garkawv heu kharngeur-eu dawqtawv, noeqshaq-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, khaqmae nae maqja jircoer-aer, maqgaq maqmawr doe jircoer-a. Khar pyeuf dzeur-euq par pyeuf pov-awr, kharmr dzeur-euq mrpov pov-eu taefmae. Nanrma uqmov kharjav-eu jeq yawshuif tiq hmq-iq maqjav-a. Hawsher hawsher, yawshuif tiqjeq dovlar-euq nga laer aerkhawf, arhu nae javlaf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui maqsheu le minav-aer jav dzeur yaf-euq ngeur law hawr-euq mae. Arhu pyeuf dzeur yaf-euq garkawv nymq-mr ngaer byov jir-euq lof-aer, huqyir daef dzeur-euq jeq aqkar nanqyir maqpar yasiq-a. Tsawrhaqzaq-anr Miqyaer nae ciqbaf ciqpi naeq-eu khavbaev arnavni kan-eu nga. Mq heu siq-eu uqmov khar pyeufluf-eu yawqjeq navluf ngar mawr duq-eu ma. Gardanr coeq-eu tiqjeq maqjav-a. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer taefmae. Yawghanq maqngawq dawr geuf nya-aer, arteq maqgui byan nya-eu gardur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nuiganr ngaeq-aer ganr nar, nuinoeq ngaeq-aer shaq mae. Tsawrganr ngaeq-aer byan nar, shaqyanq ngaeq-aer naf mae. Noeqtaq ma laq? Aqdui tsawrhaqzaq heu yawdaef daef-eu aqjeq gardanr coeq la? Noeqtmq duq aqjeq mawrlar ta? Noeqtmq duq aqjeq mawr teq? Nawr daefle-awr siqnya lar-euq taf nar, iqnan keuvni daef keuv laf-euq noeqtmq-eu jeq aqjeq yamawr-awr, laqkhaq caer caer-aer daefluf le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof lafkhoer aer-eu, nanrma heusiq-eu uqmov myawqkhav mr-awr shaqyanq naf-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqyir noeqshaq noeqyanq noeqdui noeqduir-eu lafkhoer gar yamr-awr uqcif paw khawf, nuinoeq ghaqnaq naqkhar maqya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu yawf ngaef gardanr maqtsoeq-eu daefzir heu-anr hawngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu nuima anrlar nar, nuima zifdan ni yawdaef daef-eu laqkhaq caer caer-aer daefnya mae. Yawdaef daef-eu gardanr tsoeq-eu jeq pyeuflar taef-a. Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq daefpoeq baw-awr daef-eu gardanr tsoeq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq, yawlaf yawga dawrga lafkhoer yawdaef daef-eu mirnae yawf ngaef mae. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif lafkhoer urler-euq lof-aer, nuima nuinoeq nuidur yawshuif par nar yawmuiq mae. Khof oer lafkhoer jawr ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya-euq khawf, khofshuif-anr urlar ngae, Miqyaer-anr siqnya nar, dzeurlar ngae daeflaf-eu heu-aq, tiqjeq gardanr maqcoeq-eu lafkhoer ngar daeflaf-euq law hawr nga tawr laer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu heu yawqha-euq nuikhanr daef-eu tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a. Dawqtsov sanqbof lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-eu-aq, yawf ngaef nga. Tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr siqduq ghoeduq-awr janduq taq-euq heu-aq, maeqhu paw nawqnae kataq-euq sanqlanq ghawqdar keuvle-awr yadzaq gar noeqtaq-eu lof-aer dur-eu mae. Sanqlanq ghawqdar keuvle-awr yadzaq gar noeqduq taq-eu lof-aer dur mae. Teubaqda nae, aqdui yawdaef daef-eu yawf ngaef maqbi pyeuf-aer gardanr bi coeqler ni yawqha ghaq baq-awr, yawqjeq navluf maqsiq jir nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawdaef daef-eu tsaq mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khofshuif lafkhoer daef urlaf-euq aqjox-aer ghaenya. Nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer tiqjeqpaq anrlar miq-ar lor. Maqsar noeqni daef-eu tsawrhaq khofshuif hawr-eu khofoer maqbeugar-a. Tiqkawv mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqnoeqkeuv-aer yawdaef daef-eu-aq, yawf ngaef mae. Gardanr maqcoeq-a. Pyurshuir armyavni jav-awr, yasiq tsawrganr arnavni anr khawf, arnavni lovghaq lovghaq-aer daefnya khawfni, tsawrmyanr dovdov-aer myavpyawq navmaer arnavni huiq-eu khawf, mrjaq khawf dawr-eu arnavni bym khawf, tsawrhaqzaq nuima tmqni maqjanr naeq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae yawdaef daef-eu tiqjeq gardanr maqcoeq-a. Yawdaef daef-eu dawqtawvluf-eu lafkhoer gardanr coeq-eu uqduq duq ler-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Narhaq sher, Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu siqnya-eu heu jeq taef mae de. Teubaqda nae aqdui khof-oer lafkhoer jawr ngae, nuinoeq heudeuq anr-eu khawf, khofshuif-anr nawr daef urlaf-eu mirnae, nuinoeq nuidur yawshuif par-awq. Nawr heudeuq-anr noeqmawr-awr khageuf-awq. Nawq-euq zir daef-eu daefpoeq bibaw-awq. Dawqtawv khoertav uqduq duq ler-eu uqdzan-aq, tiqjeq jav-eu taef mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-eu tiqjeq taef mae. Dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13-anr hawsher, dawqtawv khoertav uqduq duq ler-eu aerpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu taef mae. Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-anr baetaq-eu-aq, aqyawf-anr guv-awr yawzeu bibaw-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr maqguv, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, yarkhaq dar gar yadaq mae. Aqdui nae kharmr kharshar-euq jeq yawqjeq navluf-anr yawmuiq yawdoer maqaer, aqyawf nae yarkhaq yabi dar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqhar yawqha daefnya mirnae daef-eu maqngeur-a. Miqyaer nae baetaq-awr, Miqyaer aqyawf nuinoeq lof-aer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer daef nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yawdaef daef-eu aqjeq gardanr tsoeq la? Nawr daefle-awr siqnya lar nar, nymq-mr keuvni daeflaf-eu gardanr tsoeq-eu jeq anr mir-a lor. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq daef-eu-aq, daef-eu taefmae. Daef-eu lafkhoer tiqjeq noeqtmq duq hawr-eu nuima taqduq maqjav. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya nar, daef-eu lafkhoer daefpoeq baw-awr, nuima taqduq noeqtmq duq jav mae. Tiq, daefpoeq baw-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq mae. Nyiq, nuima taqduq jav-eu jeq-aq, nawq nae Miqyaer gar mrtaq-euq mirnae, Miqyaer maeqshi nawq-euq lafsawq jav mae. Smr, noeqtmq duq jav-eu jeq-aq, nawq-euq daef-eu saflar mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir yajawr ma laer noeqtmq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu gardanr tsoeq mae. Daefpoeq baw mae. Yawdaef daef-eu dawqtawvluf lafkhoer uqduq duq ler-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer povpov-aer taef-aer daefluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya nar, yawqngaef mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Yawdaef daef-eu yawqngaef aqjeq mirnae nga. Heulof-aer mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer aqjeq mr khawf, aqjeq jav khawf, jav dui-euq maqbaw, mr dui-euq maqbaw, nuikhanr-anr maqmr byan jir coer, nuikhanr-anr maqjav byan jir coerni daef-eu mirnae, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq ni daef-eu mirnae mae. Dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13 14, dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awr dawqpae taq-awr daefmaeq naeqlaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher. Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Yawqha yasiq tsawrganr khawr-eu mrya sarya nya gar nuima taqhuiq. Shir-eu taef-aer yawduq baw mae. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr-aq maqbyan-a. Mrya sarya nya-eu jeq khawf, nawr shir nar tiqjeq maqyur lef nya-a. Dawqtsov sanqbof-anr hawsher. Ngaq nae kharmr kharsar-euq jeq-anr ngar shaqshawr haw ngae, arnavni shaqshaq-aer mrjeur sarjeur yaf-eu nga. Aerkhawf ni tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lawhawr nga laer ngar siqduq lar mir-a laer aertaq-euq mae. Dawqtsov yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr hawsher. Yawdaef daef-eu yawqngaef nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, yawdaef daef-eu yawqngaef maqbi pyeufni aqjox-aer yadaef ta. Dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 17, dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 17-anr hawsher. Yawhaiq jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, aqdzawq yawkhav-aer maqdzawq ni, shiryamq maqkeuv gar zir maqya jir ni daef-awq. Maeqlawv nyiq dzaq maqir dzeur ni yanr-awq. Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nar, nawq nae noeq-eu jeq mrpyeuf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr urler-euq mirnae, khof oer-euq nuinoeq byaertaq yaf-awq. Nuima yawshuif par-awr daef-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shirni daef-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lafkhoer daeflaf-eu ngeur nar, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr siqnya larni laejae-awq laer yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv nuisar ngae keuvni nawr saqlaq zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Shar ngae khawf, shar ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawr jaceuq ma.